Na, los laib ntsuag los ces yuav muab hau na. Muab tsaug tso mam coj mus hau, tsaug ces coj mus hau ces coj peb noj ke na. Lub caij no ces tsis muaj dab tsi noj ces noj ntsuag li noj ntsuag xwb lauj. No tsis muaj nyiaj yuav zaub noj thiab ces lam noj ntsuag na ib tsoom kwv tij sawv daws. Muab cov ntsuag nchuav rau lub phiab no ces muab tsaug rau. Tawm los los ib hnub los los ces ua plaub thiab muab dim ua hnab los ces loj loj av na, muab chais no kom nws txhob muaj cov kauv dub dub ntawd ib chim hau laib thiaj qab na. Muab tev kom ib nyuag nyias zog rau, tev kom nyias tsawv hau laib thiaj qab. Phiab no na, cov ntsuag no qab tau mos mos tas zog, yog tias nej muab hau laib, nej coj mus muab ntshis kom nyias tsawv muab kib mas qab kawg li thiab. Ho nej ho tsis kib los nej muab no noj hau laib es muab hau kom ua tus kheej kheej loj loj no ces muab ntsws kua txob ntsev noj qab kawg li na. Yog tus nyiam noj ces tus nej teb chaws ho muaj ntsuag los nej sim coj mus hau kheej no, mej tso hauv tub yees kom txias txias, ib chim mam muab thau los ntsws kua txob noj qab kawg os. Tshuav laib npaum no, tshuav laib cov dawb dawb tag zog li ntxim qab li lawm. Ces peb yuav muab ib co coj los phua li no coj mus ua kev noj na. Ces ib pliag mam muab ib qho coj mus hau tsuag cia noj tag kis na. Ha, hau ntsuag peb noj me ntxhais. Tej ze ntawm tej no ces tsis muaj li na. Nyob tej qhov khuaj khuaj luab hav nce toj es mus tsis txog xwb na. Muab qhov no phais, muab suam kom me me no ua kev noj thiaj qab. No tag kis ces muab coj hau kheej cia tag kis yuav noj. Ces caum thiab ho mus saib saib peb noj thiab os, seb puas ntxim qab thiab ho puas qab li cas na. Peb ces nyob toj siab, neeg toj siab thiab npaj npaj noj. Txom txom nyem ces tsis muaj dab tsi noj ces tsis muaj nyiaj yuav nqaij noj tas li. Ces ua yos raws roob raws hav noj xwb na. Leej twg nyob leej toj siab li peb thiaj nkag siab os, yog leej twg nyob hauv nroog ces muaj nyiaj ces yuav noj yuav tom taj laj noj xwb ces ho tsis tshaib tsis nqhis li peb os. Toj siab no ces koj nqug mus yuav ces tau noj, koj tsis nqug mus yuav ces tsis tau noj xwb na. Hau me li koj xwb, muaj ib qho hau kheej ho muaj ib qho tsuav ua ntsuag qaub. Nqhis ntsuag qaub tau peb lub no. Xav noj, xav noj ces ua noj xwb mas. Noj peb yam thiaj li mas, noj ib yam kuj tsis qab. Mam rau roj rau ntsev, rau tau dub, rau peb nuag, rau kua txob thiab, rau tus pas dej taw thiab na. Mus no ces hais tias yuav muab ib qho hau ua ke ho yuav muab ib qho hau kheej tab sis kuv txiv tsev tias ib ntsuag qaub li ces kom muab ib qho txhoov no rau dej ob hmos thiab ces mam muab kheej noj. No ces yuav muab ib qho txhoov ua ntsuag qaub na. Txhob muab hau li nej cia, tus kua txob qij ces muab kib kib ces rau roj rau kib kib ces nej cia muab cov ntsuag ntawd tsawg tsawg coj los kib mas qab kawg na. Yog nej nyiam no ces cov kuv yam peb tus twg ho paub los kuj tsis ua cas, tus twg tsis paub los sim noj na. Sim noj kuj qab kawg, yog tus twg xis noj ntsuag qaub na. No cov no mas haj yam qab, yog ntsuag qaub mas qab mos mos no cov no. Tsis zoo yam xyoob tawv tswv, xyoob tawv tswv mas yeej qab thiab os, tiam sis nws ho qab laus zog, cov qab ntxhi zog cov no. Cov no ces qab heev. Nws mos mos no ces txhob muab tso dej ntev, tso dej li ib hmos ob hmos tej ces kib ces qaub na. Ho tawv tswv mas yuav tau tso li ob hmos peb plaub hmos tej mas thiaj qaub heev. Cov no ces yog cov ntsuag mos mos no ces tso li ib hmos tej los ib hmos ob hmos tej ces yeej qaub heev na. Tsuam lawv npaum no ces ob npaum no xwb. Laib ib phiab los kom txog noj ob pluag xwb. Ces qhov no ces muab tso ua ntsuag qaub ho. Txog qhov no ces yuav muab hau ua nrog kheej cia tag kis no. Ces kuv pais ntxuav lub phiab los rau qhov no ua ntej qhov no. Thiab no ces muab rau dej rau, muab rau dej rau, rau ob hmos rau kom qaub mam li muab thiab no. Nej rau cov dej kom nyab yees no, kom nyab vim cov ntsuag no cia ces muab cia ces muab hau los dab tsi vov kom zoo cia kom txhob dim pa. Li ob hmos ces qaub no. Ib co yog pov tsib quav, lus Hmoob ua pov tsib quav ho lus Nplog hu phav nauj no na. Ho cov no ces yog phav qhab nyees yom, lawv hu, lus Nplog hu phav qhab nyees no tab sis xyov lus Hmoob hu zov tsi tsis paub npe. Rau cov no rau mus rau cov ntsuag na, coj mus rau ntsuag. Muab rau rau no, rau rau no ces muab diav rau, diav rau rau, rau ntses peb no rau, rau ntses rau, rau peb no rau. Pov, dej ho tau dub rau kuv ha. Pliag mas yuav siav ces mam rau kua pas dej rau thiab na. Tsis muaj cov nplooj txiv hwj txob na, muaj hais rau cov ntawd rau los qab kawg nkaus li na. Taub no ces yog taub kua pas dej na. Kua pas dej ces yuav muab hliv rau rau hauv cov ntsuag no na. Yuav muab hliv rau hauv cov ntsuag. Nyiam ntau los rau ntau, nyiam tsawg los rau tsawg, tab kuv mas kuv nyiam noj noj ntau ces rau ntau. Rau kua pas dej rau na. Nyiam tsis nyiam rau ntau los txhob rau ntau ntau, yog leej twg tsis nyiam noj rau me ntsis kom tsw los tau na. Ho kuv ces kuv nyiam rau ces rau ntau ntau kawg, rau ib ncia ces koj yuav tsis qab mam rau ntxiv dua na. Txob rau hauv qhia nej tias nej txhob rau ntau ntau na. Rau ob lub xwb, yog nej tsis xav kom ntsim kom qab na. Kom nws qab, kom nws txhob ntsim ib yam li nej rau kua txob tiag tiag ces rau ob lub na. Nej rau yog cov zaub tsawg ces rau ob lub, yog nej rau tshaj ntawd ces ntsim ntsim noj tsis tau li na. Rau ob lub xwb na. Tso lub ko no, qhov no ces ho rau peb noj na, cov ua ke ib yam Nplog ua na, noj li Nplog noj no tsis noj li Hmoob noj na. Peb Hmoob mas nws cov mus nyab no ua li no rau niam pog txiv yawg noj mas niam pog txiv yawg tsis nyiam noj na. Tiam sis mas yus nyiam noj ces yus nyob yus ces lam ua yus, yog nrog cov laus ces mas lawv tsis tshua nyiam noj no ua li no na. Ntxim qab kawg li os. Nrog peb noj ua ke, mus saib peb noj ua ke na. Rau dub rau thiab. Ces muab hau kawg ib pliag kom siav siav rau mam los saib. Laib ces tib no yuav muab tsaws, muab tsaws tso, yuav muab cov ib hau kheej na. Laib ces muab tsaws ces no ces tib no ces yuav muab cov kheej no hau rau no, hau rau no. Tag kis thiaj li noj nruab hnub los yog ntim su pem teb, yog mus nyob tsev ces thiaj li noj, ho tsis nyob tsev mus teb los thiaj li ntim coj mus noj tom teb qab qab kawg li os. Laib kaum li no, muab hau npog rau, muab hau, hau rau no na, hau rau no ces tag kis thiaj noj na. Ces peb rau mov noj lauj. Ces rau mov peb yuav noj mov na, lab cov ntsuag no na. Cov ntsuag ntxim qab no. Ab Fuv na, koj noj ntsuag puas qab na? Puas qab os? Hais nyob zoo rau meb cov phooj ywg mas. Hu lawv nrog koj noj mov thiab mas. Nrog peb noj mov ua ke os. Nrog peb noj mov ua ke qab qab na, peb noj ntsuag xwb na yom. Koj cov phooj ywg ces yog meb cov, meb cov ces yog koj cov thiab yom. Tus ntxhais noj mov ntsuag ntsuag xwb na, tus ntxhais no ces wb noj dab tsi ces nrog wb noj dab tsi xwb. Kuv ob txiv tub noj mov, lam noj no xwb na yom. Tsis muaj tsi ces lam noj koj xwb os me noob yom. Twb Tus me ntxhais Nab Fuam na, tus no yog kuv tus me ntxhais Nab Fuam na yom. Ntawd ces caum peb noj thiab nrog peb noj ua ke na. Tus me ntxhais Nab Fuam me quav na, tus Nab Fuam kib dwb dwb me me no na. Nrog peb noj ua ke na.